wanlaḷtak wōt, koṃ maroñ jouj im jijet. Ṃool. Kōtaan, eṃṃan wōt jutak, kōtaan. Okay, bar jutak. Music. Bar jutak. Bar jutak. Ekwe, ilo ad wanlaḷtak wōt. Jouj im kajutak peid wōj, kajjioñ ñe ewōr jabdewōt men in aikuj, jabdewōt men in nañinmej jej eddoikake ilo jibboñin rainin. Ij maroñ wōnṃaanḷọk wōt. Ñe imaroñ kajjitōk ippān rikaki in juon jemed eṇ bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im debwilọk kōn men in aikuj kein ad wōj. Ṃool. Hallelujah. Eñin bwe kōn bōktok kautiej eok ilo rainin. Ilo ṃaan mejaṃ. Kajjitōk aṃ Jetōb Kwōjarjar in ilo mour kein am. Eñin wōn bwe kōn bōktok kautiej eok. Kōmij aikuji eok Irooj. Kōmij aikuji cash flow. Kōmij aikuji aenōṃṃan ilo baaṃle. Kōmij aikuji jokane eo aṃ. Kōmij aikuji cash flow. Aolep men otemjej ej kajjojo būruon baaṃle eo im jab jeḷā. A Irooj kwōjeḷā jān aolep. Kwaar jeḷā jān aolep. Kwōjeḷā būruōm kajjojo. Ejjeḷọk juon men eo elukjak iṃaan mejaṃ. Im Irooj, ij lewōj aolep men in aikuj kein am ilo juon wōt tōrerein. Bwe kwōn bōk Irooj men am. Im eḷap men in aikuj in ñan eklejia in barāinwōt. Ej juon jikin am jeḷā. Juon building eḷap kōmij tōmak kake. Hallelujah. Ij jar Irooj Jemān am. Ej ba men in aikuj Irooj Jemān am ñan baaṃle eo aṃ ilo kapijuknen in. Ro rej jañin leḷọk mour eo aṃ. Ro rej leḷọk ñan lọmọọr. Irooj, im tōmak ilo naan kein aṃ. Bwe jabdewōt men kōm naaj ba ilo lọñiin kwaḷọk, ilo lọñiin, kōmij tōmak bwe enaaj aṃ. Meñe Irooj ña ij jar ilo etan Jisōs. Aolep men ko otemjej rej kōṃṃan inne ko neem, rej jab bōk inne ṃaanḷọk, ij jar ilo etan Jisōs kwōn leṃaantak neem ko neem kwōn aṃ kōṃṃan in jerbal kein. Irooj koṃṃool kōn MC eo ej bōktok naan eo. Barāinwōt tikōn rein ilo eklejia in kajjojo bar. Jān eō ñan eo rūtto. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Aini, short choir, choir. Ṃokta jidik. Letok ruo eoon kadu. Jān bok in Gospel John, 14 jebta, 13 ḷọk ñan 14 eoon. Ej ba, im inaaj kōṃṃane jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo etan. Amen. Bwe aiboojoj eo an Jema en waḷọk kōn Nejin. 14 eoon ej ba, eḷaññe koṃij kajjitōk kōn jabdewōt ilo etan, inaaj kōṃṃane. Amen. Men kein me jej aini me armej im rūkaki, ri-tikōn im kōjwōj kōnono kaki aolep Jabōt. Men in leḷọk, men in joortak, juon ṃōttan joñoul. Ij baj pād im kōḷmānḷọkjeṇ kake im ij ḷōmṇak im ba etke rūkaki ro ilo Lokōt rej aṃ aikuj ba ñan kōj im kakememej kōj ke men in leḷọk kein an Anij jen leḷọki bwe an Anij. Ear kōjeraaṃṃan kōj kaki im jej leḷọk ijo an. Im ij ḷōmṇak kōn juon example. Bwe ilo ad ḷōmṇak mour in jej mour ie, letok in Anij, ej mour kein ad, ej mour, letok in Anij. Jeraaṃṃan kein ad ilo laḷ in. Ajri rein nejid, baaṃle kein ad. Kōjeraaṃṃan jān Anij. Anij ej kōjeraaṃṃan kōj aolep raan. Ejjab bōjrak. Ak kōj eñḷọk armej, ke jeḷak itok juon Jabōt, jedepij laan bōjọ ko ad im ṃakūtkūt ko im kadukuj peid. Amen. Im ij ḷōmṇak kōn example in. Ñe Tikōn Kelly ear itok ñan ippa im ba, Tikōn Walter, maroñ ke borrow men in? Im ij ba, jab. Ilju, ñe iaikuji juon men ippān Tikōn Kelly, ña iban etal im kajjitōk ippān. Bwe ijo. Bwe iar jab kōjeraaṃṃane kōn kajjitōk eo an. Ak ikōṇaan kiiō ḷōmṇak bwe en kōjeraaṃṃan eō kōn aikuj eo aō. Im en jab āindein, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj eñ aolep minit im jekōn, aolep iien. Jej jab kajjitōk in e. Ad leḷọk ijo an. Me ej kōnono kake ilo Baibōḷ Kwōjarjar. Amen. Okay. Bar kajjitōk ippān kōrā in rūkaki in jinen eṇ, emaroñ jar kōn joortak kein ad eṇ. Ṃokta jān ad bōk ṃaanta. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij. Jibboñin rainin. Ij itok jān rainin im aṃ kōjenolọk eok. Bwe raan kein kajjitōk juon iaan ami ro aṃ itok im kautiej eok, tulōlōk eok kajjitōk juon aṃ Anij eo. Ilo etan Jisōs eo ej amen. Kōmij lōñ im tōmak ke jabdewōt men eo kōmij bōktok ñan lo rej ine Kajjien jinoin kōṃanṃanḷọk ñan rainin. Kōmij tōmak bwe inaaj kōjparok jibwi kōn juon, jibwi kōn juon, im jiljino kōn juon. Kōjeraaṃṃan aolep pād ko renaaj jeḷāḷọkjeṇ jibboñin rainin. Ko rej jab maroñ, renaaj tabwōḷ kōjeraaṃṃan eok ilo jabdewōt area in mour. Ilo kāāl mour in, ilo jabdewōt men ko repen, ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ, kōm kar jab tōpari, kwōj ba ededeḷọk aṃ tōpari ilo naan ko aṃ. Ilo etan Jisōs eo aṃ kajjitōk. Ṃool ñan aolep wāween. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Iọkwe eṃ. Ilo ñan jikin, ñan jikin, im iọkwe doon, kōkāāl aō. Im iọkwe ad ej jibboñin rainin ñan doon. Im iien ṇe kwōj jutak, jouj im jibwe ṃaantak, jab aot eo. Amen. Koṃṃool jouj im jijet, koṃṃool tata. Ṃokta jān aō leḷọk ñan choir eo an ajri raṇe ejjeḷọk. Ña itōn inọñ ñan kōjeañ juon inọñ. Kōn eṃṃan an Jisōs ñan mour eo. Amen. Jeḷā ke aolep Jabōt koṃeañ im kwaḷọk eṃṃan an Jisōs ñan mour eo aṃ. Ña ij jọọr bwe ejjab aolep Jabōt ña ij itok kwaḷọk eṃṃan an Jisōs. Ak ña ij jeḷā eṃṃan an Jisōs. Im ikōṇaan bōk opportunity in ñan kwaḷọk jidik. Im elukkuun lōñ, elukkuun lōñ iien ko ilo mour eo aō Jisōs ear eṃṃan ñan eō. Jān ke ikar juon ḷaddik jidik, ri-kōmrūttoḷọk eo aelōñḷọk. Elōñ iien ña ikar maḷoñ. Im ña ikar jako. Elōñ iien iar wōtlọk jān ni aetok kaṇ iar in wōja. Im ña ikar jako. Im iar wōtlọk jān ni kaṇ im jok ioon ṇae, ak ej babu iuṃwin likū. Lukkuun kar lucky mour eo. Ilo tōre ko me ña ij rūttoḷọk, ña iar etal ñan jikin tariṇae kar. Jeḷā jorrāān ear waḷọk ñan ña. Jeḷā jorrāān ear waḷọk ñan ānbwinnū. Jeḷā jorrāān ear waḷọk ñan kōmālij eo. Ña ij normal. Elukkuun ḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ear kōjparok eō. Ilo tōre in ña ij jerbal āinwōt juon policeman. Ña ij jerbal ippān armej raṇe me jeḷā lale er, jej jab armej ro renana tata ilo. Rej ṃanṃan armej, rej ṃōrā armej. Ñe ej etal im deḷọñ ṃōkaṇ ṃweer im kōṃṃani jerbal ko aō, ejjañin wōr jorrāān waḷọk ñan ña. Im ña ij bar kaṃṃoolol Irooj. Ña ij kaṃṃoolol Irooj aolep raan. Maroñ jab pād ijin iṃaan im kwaḷọk, ak aolep raan ña ij kaṃṃoolol Irooj. Kwōjeḷā, jerbal eo ke ikar pād ilo military. Men eo eo ña iar katak ilo jerbal eo ke ña ij military, kilen bōk mour an armej. Jerbal eo aō. Kar jerbal eo ilo military kar kilen ṃanṃan armej. Elōñ iien ña ij train im ña ij pād ilo Korea, buḷōn ijoko ij etal ieḷọk. Elōñ men ej waḷọk im bwijin, bwijin katten aō kijoñ etal im kajjitōk in. Ewōr, ṃool ke ewōr Anij ke? Āinwōt ij ba ejjeḷọk Anij. Bwe ñe en kar wōr eban kar waḷọk men eo. Eban kar waḷọk men eo. Kwōjeḷā ta? Anij ear bōktok eō ñan lọmọọr. Im ña ij tōmak ke ewōr Anij. Im ña ij jutak ijin kōnke ña ij tōmak ke ewōr Anij. Ilo training kein me rej katakin ña kōn jerbal in aō, rej katakin eok kilen kune kōmālij ṇe aṃ bwe en ejjeḷọk būroṃōj ippaṃ. Kwōn jab eñjake būroṃōj, kwōn jab eñjake metak, kwōn jab eñjake tūriaṃo bwe ekkar ñan kōmālij ṇe aṃ ej aikuj jerbal ñan jerbal ṇe aṃ. Eṃōj elōñ jet iien ña ij lolo men rej waḷọk ilo mour in im armej rej ñe ḷaḷḷaḷ im jañ. Ak ña ejjeḷọk aō eñjake. Jab būroṃōj, ejjeḷọk eṃōj an kun eñjake kein ṇo jān kōmālij eo. Juon wōt iien ij kab ṃōj aō medical retire jān military, ña ij pād Hawaii im ḷein nejimro kein karuo ear ḷotak ilo Hawaii. Im raan eo kōmro ej kar eṇ, kōrā in tikōn eṇ ettōr bwe ettōr bar appointment. Maroñ 20 jiṃa minit in ettōr jān ṇa base eo ña ij jokwe ie ñan hospital eo ilo Honolulu, Waikiki. Im kōmro ej tōpar wōt ilo highway eo ak iien an kōḷḷatak. Eṃōj ña ij ettōr ak ña ij call e 911. Im rej ba, kwōj aikuj ettōr tok ñan fire station eo ilo Kalihi. 20 jiṃa minit. Kōjeañ light kaṇe aṃ im ettōr. Ña ij kajjioñ kōkādu bwe ña ij ba eto, ña ij kajjioñ kōkādu. Ña ij kajjioñ emergency light ko aō im pull ñan fire station eo. Ḷak etal, eṃōj aer pojak kadede. Reetḷọk wōt kōrā in tikōn eṇ ilo waō im ettōr kake ñan Kapiolani. Eṃōj ittōrḷọk ḷọk ñan waō ḷọk. Iḷak tōparḷọk. Eṃōj aer kadeḷọñ eō im kọkoṇe ilo ruuṃ an. Im eṃṃan aolep men. Etan im pād ilo an rup eo. Nurse eo ej deḷọñtok wōt im bar juon iaan nurse ro itok im check e. Iḷak lōb ke ioon etan emergency kōn naan hospital eṇ. Bwe nurse eo ej ba, ḷeeṇ ejjañin emmenono iuṃwin 15 minit emootḷọk in an jab etan emmenono ekkar ñan monitor ko ilañ. Eṃōj ekajoor emergency kōn naan hospital, rekadiwōj ña jān ruuṃ eo, ebuḷtọk taktō ro, rebuḷ kake er ñan emergency. Bwe men eo rej ba ñan ña rej ba, kōm itōn bwijin in kadiwōje bwe emej. Naan eo āliktata, kōm itōn bwijin in kadiwōje bwe emej. Kiiō ibuḷọk ñan ruuṃ in operation eo, rekadiwōj ña. Eṃōj ij jijet ilo laḷ, ilo ioon floor in hallway eo. Ak rej surgery lowaan. Im ña ij lo an nurse ro ettōr diwōj deḷọñ. Ña ij lo wōt aer diwōj deḷọñ kab rebōtōktōkḷọk kab rej āinwōt rebwijbwijek. Im kōnke ejjeḷọk eñjake ippa, āinwōt ij jab aolep. Ij jijet wōt im kalimjek aer diwōj deḷọñ, diwōj deḷọñ, diwōj deḷọñ. Maroñ 2, 3 awa jān iien eo, iḷak kar jijet laḷ. Iḷak lōb taktō eo ej dibōjtok im, o jab, ṃokta jān an dibōjtok taktō eo, rej bwilli nabōjtak wa eo, wa eo ñe likūt ḷadik kōn ke. Im buḷ kake, bwe rej ba rej buḷ kake ñan NICU. Im ña ij ba, ita? Ewōr ta? Rej ba, juon wōt, kōmij lewōj wōt 2 second in aṃ kalimjek mejān ṃokta jān aṃ bōkḷọk bwe 30 kiiō minit in an ña jab emmenono. Im rej kajjioñ etan, hospital, jekdọọn ñe rej ba kwōmej ak renaaj kajjioñ CPR, kajjioñ aolep men rekōṇaan, rej aikuj kōṃṃani bwe ren ba, ekwe kōm ar kajjioñ ejjeḷọk aṃ maroñ. Ikalimjek wōt mejān ḷadik eṇ, rebuḷ kake. Ak ij ba, eo jinen? Rejjeḷọk ej uwaak. Eṃōj, ibar jijet laḷḷọk. Ij jijet laḷḷọk ak kiiō ewōtok juon kōḷmānḷọkjeṇ, ña, juon ḷōmṇak ej eddo ippa. Bwe ḷadik eṇ emej. Ak kiiō ejjeḷọk ej ba ewi jinen. Ak ña ijeḷā ke surgery rot kein ke ekūtkūt wōt an ñe emour ajri eṇ emej jinen. Ñe emej jinen, rej aikuj prioritize juon iaerro. Eṃōj ij jijet, ipejok, bar rūtto, ij jijet wōj. Ejjeḷọk ej letok ennaan, bōlen rej jañin, bōlen erraar jibwe mej, ak rej jab kōṇaan ba ñan ña ilo tōre eo. Ij jutak im make rọọl, bwe ña ij rọọl im ña ij rọọl. Ak eṃōj an marok kōmālij eo ilo tōre eo. Ikōṇaan im deḷọñ ilo wāween im ettōr. Ña ij rọọl ñan ṃōk, ij ba, itōn tutu, bar rọọltok bwe 7 awa ṇe ij jijet ak ejjeḷọk ej letok ennaan. Kwōḷak tōre eo ña ij tōpar ilo freeway in Norway. Ij jino jañ. Ij kab etan jañ iuṃwin 88 iiō ilo tōre in. Ij jino jañ im men eo ij keememej aō ba ke ij ba, Irooj, ñe eṃōj aṃ bōk ajri in, im eṃōj aṃ bōk jinen jān ña, ña ipojak in bar tōl. Kwōn bar bōk er. Ejjeḷọk tokjān aō mour bwe eṃōj aṃ bōk er jān ña. Bar bōk ña. Eṃōj wōt aō ba men eo ak 40 minit in aō ettōr ñan ṃweo ak ña ijaje, ña ijaje elemen aō kar tōpar ṃweo. Bwe iḷak ruj ña ij jutak iuṃwin shower eo. Men eo ij keememeje 40 minit emootḷọk ke iar ba Jisōs, Anij en bōk mour eo. Ijaje elemen an kar wa eo tōpar ṃweo, ijaje elemen an kar ettōr lowaan ilo freeway eo. Ijeḷā wōt ke iḷak rūtto, ña ij jutak iuṃwin shower eo ilo ṃweo. Ear kun kōmālij eō jān hospital ñan ṃweo. Ilo tōpar eo meja, jab mej. Ña ikar make ejjeḷọk ippa make. Enaaj mour. Bōlen erro jab jako. Bōlen ñe irọọl, erro naaj pād apañ. Ikar pojak im bar rọọl. Ilo rọọl eo, ḷaddik kaṇ ejjañin, ej menono aer. 30 jiṃa tu, im ej kadeḷọñ ilo bōran im bọọt in im lọñ in im. Ak imaroñ kar etal im kalimjeke. Ḷaddik kaṇ ke kar jilu allōñ in an, jiljino allōñ in an pād ilo NICU. Juon iien eo iar bar jañ juon alen. Enaaj ḷotak ilo 23 raan in December eo. Kwōjeḷā 25 raan eo. Ṇe ejjeḷọk rej bōktok nejin Tọọli. Im ej kallimjek Tọọli. Kein naan rej bōktok. Ej jañin ḷaddik ṇe nejin ikkure kar. Jaje eo mour jibwi Tọọli kar ej aikuj tok jibwi. Ak kwōjeḷā ta, kaṃṃoolol Irooj bwe ejjeḷọk naan mejān, eñin mour, 12 iiō ke. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōn men in. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj kake. Men jab jeṃḷọk ad kaṃṃoolol Irooj. Ewōr pojak ñan naan eo? Amen. Er dānit kōn jeḷā ñan eo. Iien ad eo ṃōñā naan eo an Jetōb. Amen. Inaaj leḷọk ñan choir in. Bōktok ijo. Ijo bōktok ilo edik raan. Ṃokta. Father's Day ñan aolep baba ro an. Im imaroñ letok juon alen ñan aer karuwainene tok naan eo ilo elōñ raelep in rainin. Jenaaj bar lo koṃ. Hallelujah. Jekōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn mour kein ad. Amen. Jekōṇaan bōk kōn mour ad, amen. Jemaroñ mour ilo juon raan Sunday ekāāl, tōpar rainin, ijeḷā ke kōn iọkwe eo an Anij ñan kōj. Bwe kōn an Anij iọkwe leḷọk an letok bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako. Amen. Ak en bōk mour indeeo. Jej pād ilo juon bujen kalliṃur ekāāl ilo Kraist Jisōs ñan kōj. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol Anij ilo raelep in rainin. Kile ri-kaki ro jemed ilo eklejia kein, jilel jemed ilo eklejia kein an Nuknuk. Kile ṃanit eo, kien eo, kile aolep ro. Kile aolep tikōn, kōrā jeran, aolep kōj jibboñ. Jekōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol barāinwōt tikōn in, ṃōn tadwōj im adwōj, koba ro ilo jibboñ in. Im bōk kuṇaan, kaṃṃoolol kōn naan ko reṃṃan im testimony in. Im maroñ bar kalikkar Anij ñan kōj. Amen. Ke Anij ejjab juon Anij bwe en riab. Ej juon Anij ke ej ba ej kōjparok, innām ej kōjparok kōj. Ij otemjej jej ilọk ieḷọk. Ebar eṃṃan roñjake naan in testimony ko me rej kalikkar Anij ñan kōj. Hallelujah. Jeḷā ke elōñ men Anij enaaj kalikkar ñan kōj, naan in testimony ko reṃṃan. Jeḷā ke elōñ men ejjab jeḷā ke iar kōṇaan bwe en jibwe tok bwe en baj bōk kuṇaad ippād. Ak ej tōmak ke elōñ men ko me Anij ej kwaḷọk ilo mour eo an. Ej juon eo me, juon meḷeḷe wāween an kar mour. Ear kautiej im kaṃṃoolol. Im iar ba ñan e ba, ñe jāmin ṃōk rej bōk kuṇaaṃ, itok bōk kuṇaaṃ, kōn eklejia in Hinesville New Beginning. Ebar ṃōṇōṇō bwe emaroñ itok. Ren Jetōb eo an jab erom juon ḷaḷ eo an. Āinwōt ṃōṇōṇō bwe, ṃōṇōṇō bwe, ren jeḷā, ṃōṇōṇō jeḷā, jeḷā. Ñe innām, kuṇaaṃ ebar juḷjuḷ ra. Im bar eṃṃanḷọk. Ke ear 10 ra, enaaj bar lōñḷọk juon ra, bar lōñḷọk, bar juon ra, eḷap, elōñḷọk. Ekwe, ñe ear 10, 11. Eṃṃan ad kakajoor doon jerbal in an Anij im kōṃṃan. Jouj im ippān doon im wōr jepel jerbal in an Anij im Deacon Walter, wōr im kuṇaaṃ. Ruo rainin ej otemjej an bōk kuṇaaṃ. Ekwe jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekwe rainin ej juon raan in an eklejia in kautiej ro jemed. Amen. Jaar move ilo elōñ wiik ko rōḷọk, kōṃṃan bwe en, eḷap jaar kain ṇe, aer jidik jaar kōṃṃan bwe kain jidik bwe en kōṃṃan bwe aolep men ren eṃṃan. Im rainin ej jidik bwe jen itok im kautiej ro jemed. Im iar itok im lale naan in an Anij im kōn jino itok im lale wāween ta eo bwe eṃṃan bwe in bōktok ekkar ñan rainin. Iar ḷōmṇak in kwaḷọk kōn jemed, kwaḷọk kōn elōñ kain. Ak Jisōs ej bōktok eō bwe ña in itok ñan ijin me Piter ear eọñōd im ejjeḷọk kuṇaan. Amen. Naan Piter, an Jisōs itok im ukot Piter āinwōt juon eṃṃaan eo me enaaj itok im kwaḷọk eṃṃan an Irooj ilo mour an. Jouj jar. Jemem eo ilañ, kōm kautiej eok. Koṃṃool kōn juon raan eṃṃan. Irooj, kōmij bar itok ñan eok im pojak ñan roñjake ainikiōṃ. Ña in ejjeḷọk, ak kwōn wōr ilo ña. Ña in zero, ak Jetōb eo aṃ enaaj bōkḷọk kōm ñan lowaan mour otemjej. Jema, koṃṃool. Ña ij kōnono ippān Aiseia, kwōn jilkinḷọk eō. Kile ilo bwe in kōnono ekkar ñan naan ko aṃ reṃool im rekwōjarjar. Kōjerbal eō Irooj ṃool in rainin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bok in Luk, 15 jebta, bok in Luk. Juon wōt bok iar bōktok ñan kōj bwe en ḷōmṇak kake ekkar ñan rainin. Luk 5 jebta 1 eoon laḷ waj ñan 11 eoon jenaaj lale ijeṇe. Hallelujah. Ikōṇaan kōnono kōn men in roñ im kōṃṃan. Ejjab roñ ñan liaakḷọk, ak roñ im kōṃṃane. Amen, eh? Roñ im kōṃṃan ej kwaḷọk eṃṃan eo an Anij ñan kōj. Kōnke Baibōḷ ej ba tōmak kōn roñjake, im roñjake kōn naan in Anij. Ekwe jen lale ijeṇe. Im ke armej ro rej kobaje bwe ren roñ naan in Anij, ej jutak ioon lọmọọr in Jennesaret. Im ej lo ruo uwa jiddik rej pād iturin lọmọọr eo. Ear ri-eọñōd raar to jān uwa ko im rej kwaḷọk kowaer. Im ej uwe ioon juon iaan uwa ko eo an Saimōn im kajjitōk ippān bwe en ilọk jidik jān āne. Im ej jijet im katakin armej jān uwa eo. Im ke eṃōj an kōnono, eba ñan Saimōn, kwōn wōnṃaanḷọk im doon laḷ ko im eọñōd. Im Saimōn ej uwaak im ba ñan e, Rikaki, kōm ar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk kuṇaṃ. Ak kōn aṃ naan, in aer doorḷọk okko. Im ke eṃōj aer kōṃṃan men in, rej kapeḷe elōñ ek im aer okko rej naan rup. Im rej jeḷā ro rajatāer ioon wa ko juon, wa eo juon, bwe ren itok im jipañ er. Im rej itok ñan kalōñ wa ko ruo, innām rej jino diwōj. Ke Saimon Piter ej loe, ej bōk ṇae ibukwen neen Jisōs im ba, Kwōn ilọk jān eō bwe ña armej nana, O Irooj. Bwe eṃwilōñ im er otemjej ippān kōn ek ko raar tōp itok. Im āindein barāinwōt ippān Jemes im Jon, ro nejin Jebedi, ro jatin Saimon. Im Jisōs ej ba ñan Saimon, Kwōn jab mijak, im jān iien in kwōnaaj eọñōd armej. Ke eṃōj aer tartok wa ko ñan āne, rej likūt men otemjej im ḷoore. Amen, eh? Juon in bwebwenato ikōṇaan ṃōk iaan ḷōmṇak kake ilo wāween an Jisōs kar itoitak ilo kapoon in Galili in. Naan eo elōñ armej ie. Ak ke itok ñan ippān Saimon, Baibōḷ ej jiroñ ej ba, Saimon, kwōn itok im ḷoor eō. Itok im ḷoor eō. Bwe inaaj likūt eok ri-eọñōd armej. Elōñ ṃaan ro ilo turin Galili. Ak Jisōs ke itok im kāālōt er, ej kāālōt jet eṃṃaan ro rejeḷā eọñōd. Amen. Jet eṃṃaan ro rejeḷā kilen eọñōd. Rejeḷā kabōkāke. Rejeḷā ñāāt elōñ ek, ñāāt ejjeḷọk ek. Ak lale. Ej ba, ej uwe ioon juon waan iaan wa ko im waan Saimon im kajjitōk ippān bwe en ilọk jidik jān āne im ej jijet im katakin armej jān wa eo. Jisōs in ej itok im kōnono jino katakin armej rein jān ioon wa eo an Saimon Piter. Bwe ro ej roñjake naan in katak ko an Jisōs, ña ij tōmak ke Irooj ej jino peḷḷọk būrueir im jino bōk naan in katak ko an Jisōs. Im Jisōs ej itok ej ba, eṃōj aer kōṃṃan men in, rej joḷọk bōd. Ak ke eṃōj an kōnono, ej ba ñan Saimon, kwōn wanlōñḷọk im doorḷọk okko im eọñōd. Ej kab ṃōj an Saimon im ḷōṃaro in eọñōd aolepen buñūn ṇe. Joḷọk iien ko aolepen buñūn ṇe im kajjioñ bwe ren eọñōd im lale ta in waḷọk. Ak Saimon ej roñjake an Jisōs ba, kwōn bar wanlōñḷọk jidik, ba Jisōs. Aolepen buñ ñan rainin kōm ar eọñōd. Ejjeḷọk kōṇaan ñan jidik. Ebōk aolepen buñūn eo jān jutak ñan eraantak, raar eọñōd, ejjeḷọk. Ak Jisōs ej ba, Saimon, ej uwaak im ba ñan e, rikaki, kōm ar eọñōd aolepen buñ im ejjeḷọk kōṇaan, ak kōn aṃ ennaan. Amen. Ta eo Jisōs ej ba? Roñ im kōṃṃan. Kōn aṃ ennaan, inaaj doorḷọk okko. Im ke eṃōj aer kōṃṃan men in, rej kapool elōñ ek. Piter ba kōm ar eọñōd aolepen buñ. Jisōs ej ba, Piter ba, raar moto jidik. Raar mootḷọk jidik, bwe jab juon laḷ. Amen. Kwaḷọk jab juon laḷ, ekwe wōn Anij eṃṃan ke ij jab juon laḷ. Bwe en kaalikkar ke Piter, bar raar mootḷọk jidik bwe kwōn jab kōjerbal jeḷā ṇe aṃ. Amen. Piter eṃṃan. Ṃōkade eṃṃan. Ejeḷā kabkake, ak ba, alikkar, raar mootḷọk jidik ñan ijeṇe bwe kwōn kōjerbal maroñ ṇe aṃ ie. Amen. Kwōban jeḷā, raar mootḷọk bwe kwōn jab kōjerbal jeḷā ṇe aṃ. Jeḷā ṇe aṃ eban jerbal. Maroñ ṇe aṃ eban jerbal. Imminene ṇe aṃ eban jerbal. Raar mootḷọk. Bwe eḷak likjab Piter bwe en pād ilo lọjet. Ejjeḷọk men emaroñ kōṃṃane. Amen. Eban kōṃṃan jabdewōt. Jisōs ej ba, ijeṇe. Bwe en kaalikkar ta eo Jisōs ej ba. Jen roñ im kōṃṃane. Amen. Amen. Roñjake im kōṃṃane ta eo Jisōs ej ba. Saimōn, kwōn bar raar mootḷọk jidik, ej leḷọk bwe en etal jān maroñ eo an im jeḷā eo an im imminene eo an. Ke Piter eraar mootḷọk jidik im doorḷọk ko an, ijo me ejjab maroñ juri, im ejjab maroñ kōjerbal maroñ an ie, ebooḷ raar. Raar doulul, bajjek. Ejjab kōn jeḷā eo an Piter. Ejjab kōn imminene eo an Piter. Ak kōn ta eo Piter eroñjake. Amen. Piter ear roñ, eba, Irooj, aṃ naan. Kōn aṃ naan inaaj kōṃṃane. Piter eṃōj an ba, Irooj, kōm ar eṃṃan aolepen boñ. Ej lōke ioon juon boñ, ejjeḷọk jabdewōt. Ak kōn ke kwe kwōj ba, inaaj kōṃṃane. Jet iien ilo mour in, jekōṇaan kōjerbal jeḷā ko ad. Jekōṇaan kōjerbal maroñ ko ad. Jekōṇaan kōjerbal imminene ko ad. Ak Jisōs ej ba, raar mootḷọk bwe kwōn jab kōjerbal imminene ṇe aṃ. Raar mootḷọk bwe kwōn jab kōjerbal jeḷā ṇe aṃ. Raar mootḷọk bwe kwōn jab kōjerbal ta eo kwōjeḷā kake im kwōmminene kake. Ak kwōn kōjerbal ta eo Jisōs ej ba. Tōmak kōn roñjake. Im roñjake naan in Kraist. Amen. Tōmak kōn roñjake. Roñjake naan in Kraist. Ej bōktok aiboojoj raan otemjej ñan kōj. Ej bōktok eṃṃan eo an Anij ñan kōj. Ej bōktok men in bwilōñ eo an Anij iien otemjej, eḷaññe jej raar mootḷọk jidik im etal jān kajoor ko ad. Hallelujah. Amen. Eba rej jeḷā ro jet bar kōṃṃan tok bwe kōm bar tōpar e. Edooj wa e. Joñan an lōñ wa, bar jeḷā tok ḷōṃaro jet. Ḷōṃaro jet, ear ṃool ḷōṃaro ke rej ebool wa in. Ej waḷọk men in bwilōñ ippān armej ro. Iien ṇe. Ta ḷōṃaro, ḷōṃaro ebool wa in. Ak kwōj ar eṃṃan aolepen boñ im ejjeḷọk tōprak ak lale bwe ṃool ke ebool wa in. Jeḷā ro jet. Lale. Im Saimōn ej loe im ej boñ ṇa ibueen Jisōs im ba, kwōn ilọk jān eō bwe ña armej nana, O Irooj. Piter ke ej lo, Saimōn Piter ke ej lo men in, ejeḷā ke ekile ke e ebōd. Kōnke ijellọkin an itok im kōjerbal ta eo Jisōs ej ba, ear itok ñan maroñ eo an, ear itok ñan jeḷā eo an, ear itok ñan imminene eo an. Ejeḷā. Piter ej ba ña armej nana kōnke ña ij make tok kōn kajoor eo aō. Ña ij make itok kōn men in aō. Ña ij make itok kōn jeḷā aō bwe in kōjerbale. Irooj, ña armej nana. Etke ej aṃ nana? Kōnke ejjab kōjerbal naan ko an Anij. Ejjab kōjerbal ta eo Anij ej ba. Amen, e? Jet iien ilo mour in, jekōṇaan itok im kōjerbal maroñ ko ad im jab itok ñan ta eo Baibōḷ ej ba. Ak ta eo Baibōḷ ej ba, ej bōktok men in bwilōñ raan otemjej. Ej bōktok eṃṃan raan otemjej. Kōnke naan ko an Anij rej inne, rainin, im rej ñan indeeo. Baibōḷ ej ba lañ kab laḷ renaaj jako, a naan ko an Anij reban jako. Ekwe ej an Anij. Rej pād ippān Anij. Naan ko an Anij ñan kōj. Lañ kab laḷ renaaj jako, a naan kein reban jako. Im ej Anij ilo likūt ilo black and white bwe kōjro en katak kake im meḷeḷe kake im etal jān maroñ ko ad im etal jān imminene ko ad, itok kōjerbal maroñ eo naan ko an Anij rej letok ñan kōj. Amen, e? Baibōḷ ej ba bwe armej reṃan, ak Anij emaroñ men otemjej. Kōnnaan eo ikōṇaan bōktok ñan kōj jān jibboñ in. Roñ im kōṃṃane. Roñ im kōṃṃan. Im bwe kōjro en maroñ in itok ñan naan ko an Anij im roñjake, kōjro ej aikuj in pukot juon arro Baibōḷ. Bwe kōjro en jab kōṃṃane imminene im jeḷā ko ad im kajoor ko ad. Ak kōjro en lo kōjro ilo naan ko an Anij. Baibōḷ ej ba ta naan ko an Anij, aṃ naan ej ḷaṃ ñan neō. Amen, e? Im meram ñan aō iaḷ. Ewāween bwe ren meram, ren ḷaṃ ñan eō, iban tipjek kōnke ijeḷā naan ko an Anij. Roñ im kōṃṃane. Im āindein barāinwōt ippān Jemes im Jon, ro nejin Jebedi, ro jatin Saimōn, im Jisōs ej ba ñan Saimōn, kwōn jab mijak, jān iien in, kwōnaaj, iien in kwōnaaj ewōd armej. Jān iien in kwōnaaj itok im ewōd armej. Ej ba et, kōnke Piter enaaj jeḷā ke Irooj, ña armej nana. Piter ejeḷā ke eban ṃōk kōjerbal jeḷā eo an. Eban ṃōk kōjerbal imminene eo an. Ej kōṃṃan an Jisōs itok im katakin e, im katakin e naan ko an Anij im wāween aer jerbal, katakin men eo rekar bar roñjake. Kiiō, ba kiiō raakūtwōj. Piter ear raakūtwōj. Ej kōṃṃan an katakin naan ko an Anij. Ej ba Irooj kōn naan ṇe kwōj ba ñan eō. Ej kōṃṃan an katakin naan ṇe, ej kōṃṃan an katakin ba, bar lemñoul ro jidik waṇ eo ba ñan katakin koṃ ta eo eṃṃan koṃ kōṃṃane ilo mour in. Eñin an Jisōs katakin Piter im armej ṇe ilo ijeṇe ba, kiiō Piter, raakūtwōj. Ebajjek eo Piter ej tōmak, ej kōṃṃan an Jisōs katakin naan ko reṃool. Naan in Anij. Ej kōṃṃan an Jisōs kōnono ñan e bwe en roñjake naan in tōmak. Piter kiiō bar raakūtwōj. Piter ba, Irooj, aṃ naan. Aṃ naan inaaj kōṃṃan. Ebajjek, ejeḷā kiiō. Ej kōṃṃan an Jisōs katakin e. Amen. Ej kōṃṃan an Jisōs bar raakūtwōj jidik waṇ eo bwe in katakin koṃ naan eo eṃṃan bwe koṃwin kōṃṃane men eo ña ij ba. Kwōnaaj ba Jisōs. Aolepen armej ṇe raar roñ naan eo, raar lo men in bwilōñ in, ej ba, im ke eṃōj aer tartok wa ko ñan āne, rej likūt men otemjej. Rej likūt men otemjej im ḷoore Jisōs. Amen, e? Juon ṇe naan ṇe, likūt men otemjej im ḷoore Jisōs ñāāt iien eo eṃōj aṃ roñjake ta pepe im kōṇaan an Anij ñan mour ko ad. Bwe jen ḷoore. Matu ej ba, jabdewōt kōṇaan ḷoore, en kaaḷmej jete kōṇaan ko an. Im eḷọk jān aolepen ko an. Im bōk an debwāāl, ineek an debwāāl, im ḷoore. Amen. Ilo mour in, elōñ kōṇaan ko. Ak Jisōs ej ba kaaḷmej jete kōṇaan ṇe aṃ. Im ḷoore. Ebajjeet, etke ej iaḷ eo, ej ṃool eo, ej mour eo. Ke rekōṇaan bwe en eṃṃan, ḷoor Jisōs. Ke rekōṇaan bwe aolep men ren eṃṃan, im ren lo iaḷ eo, ren lo mour eo, ren lo ṃool eo, ej ḷoor Jisōs. Eṃōj, eḷap ñan John 6. Hallelujah. Amen. John, Gospel John. 8 jebta. Amen. 8 jebta. Hallelujah. Roñ im kōṃṃan. Ej kōṃṃan bwe men otemjej ren eṃṃan. Hallelujah. 12 eoon ḷọk. 12 eoon ḷọk. Innām Jisōs ej ba ñan er, im ba, kōnono ñan er im ba, ña meram in laḷ. Eo ej ḷoor eō, ejāmin etal ilo maroñ. Enaaj meram in mour. Amen. Jabdewōt eo ej ḷoor Jisōs. Ke Piter im ḷōṃaro raar roñjake naan eo an Jisōs im bōktoḷọk wa eo waer im lāntak kōn elōñ er, raar joḷọk aolep men āliktata im ḷoor Jisōs. Amen. Raar etal jān men ko aer. Etal jān kōṇaan ko aer. Im Jisōs ej ba ilo 12 eoon, innām Jisōs ej kōnono ñan er im ba, ña meram in laḷ. Eo ej ḷoor eō, ejāmin etal ilo maroñ. A enaaj an meram in mour. Meram ej kōnono kōn eṃṃan. Meram ej kōnono kōn kilaan Anij ñan mour kein ad. Meram ej kōnono kōn kōjro bar inepata, ejjeḷọk inepata ie. Ebajjeet, im jaar joḷọk aolep men im ḷoor Jisōs. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Ej ba innām eḷaññe Nejin Anij enaaj kōṃanṃan anemkwōj ami, koṃ naaj anemkwōj. Ejjeḷọk lokjak ippād. Ejjeḷọk jorrāān ippād. Bwe Jisōs in ilo kōj, ilo kōj eḷap jān eo ilo laḷ. Tōmak, roñ im kōṃṃan. Roñ im kōṃṃan ej bōk tōmak ṇe aṃ im tōmak eo aō. Amen. Kwōle, ilo mour in, ad mour ilo mour in, jej ioon elōñ ḷōkbōkbōk, ioon elōñ problem, ioon elōñ men ko me Jej peiji repen ñan kōj. Ak kōjro jab tariṇae bwe kōjro naaj anjọ. Bwe eṃōj aer ro anjọ 2000 iiō ko remootḷọk. Ak kōjro tariṇae bwe en waḷọk anjọ in. Bwe iien aolep iien men kaṇe rej itok. Rej itok ñan kōj. Kōjro jab jerbale jerbal in ānanij. Bwe kōjro en pukot anjọ, bwe eṃōj aer ro anjọ. Ak kōjro jerbale bwe en waḷọk aiboojoj an Anij ilo kōj. Amen. Juon ri kōlaḷ ear ba, ettōr ñan ḷañ ko, ejjab ko jān ḷañ ko. Kōn Kraist ilo aō ettōr ñan ḷañ ko. Amen. Juon Anij in, men in bwilōñ, juon Anij eo me eḷak kwaḷọk an kilañ ñan kōj ke men in bwilōñ waḷọk. Ej kōṃṃan bwe kōjro jab ḷoor bar mour eo ṃokta, ak kōjro en etal jān mour eo kōjro im mene kake, im jeḷā kake, im ḷoor mour juon mour kāāl. Amen, eh? Mour kāāl in, Piter ba, Irooj, ilọk jān ña. Bwe ña armej nana. Ebajjeet, kōnke ej ba ear kōjerbal im mene im kajoor eo an. Ak ālikin Jisōs ej ba, Piter, kwōn jab mijak bwe jān rainin ij likūt eok bwe kwōn deñōt armej. Ebajjeet, Jisōs ej jeḷā ke Piter, ke eṃōj an oktak, eban bar kōjerbal maroñ eo an. Eban bar kōjerbal kajoor eo an. An ej kōjerbal naan ko an Anij ejeḷā kake. Amen, eh? Eḷe, ke ilo mour in, jelukkuun ḷoor. Jelukkuun ḷoor men in jej eñjake. Eḷak ta ña ij ba? Kwōḷak eñjake aṃ naan kōn mej? Kwō ba, o, ña elukkuun nañin mej. Kwōḷak nañin mej eṇ. Ak ej kōm, ak ej kōm katak naan ko an Anij ke etal jān ta ṇe kwōj loe im eñjake im itok ñan ta eo eṃōj aṃ roñ jān naan ko an Anij. Amen. Amen. Jeḷak ioon juon men, jebā ejejjet ṇe. Kwaar rọọl jerata. Jebar itok ñan immān ko ad, jebar itok ñan kōṇaan ko ad, jebar itok ñan men ko eṃōj ad eñjake. Ak itok ñan ta eo kwaar roñ. Amen. Itok ñan ta eo kwaar roñ. Elōñ aṃ Baibōḷ? Kwōban roñ ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ. Kwōban jeḷā ñe kwōj jab riiti naan ko an Anij. Ak eḷaññe ewōr naan ko an Anij ilo peiṃ, kwōnaaj roñ im kōṃṃan. Amen. Jenaaj roñ im kōṃṃan ta pepe eo an Anij ñan kōj. Amen. Eñin aṃ Baibōḷ? Bōtab aṃ Baibōḷ aṃ. Midiki ñan e. Bwe ej men eo eṃṃantata e. Aorōk jān gold. Aorōk jān silver. Ālōke ilo an ṃōṃ ṃōṇe ḷọọl. Ālōke ilo an ṃōṃ jet iien jab ṃōko. Unin an Piter, Anij ba ñan Moses, Moses, jei naan kaṇe ilo būruōṃ. Bwe jabdewōt iien kwōmaroñ jab kalimjeki, ak rej pād ilo būruōṃ, bwe kwōn roñ, kwōn kōnono kake im roñjake im kōṃṃane. Aṃ naan ear likūt ṇa ilo būruō, bwe in jab bōk ṇa eo. Amen. Naan ko an Anij rej jetōb im rej mour. Jeban kwaḷọk bwe in kaṃṃoolol ñan Jisōs. Hallelujah. Āliktata koṃwin pen ilo Irooj, ilo bok in Epesōs ej ba, āliktata koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor im maroñ eo an. ñan kiiō. Eñin men ko rej itok ñan kōj, jen pen ilo Irooj im kajoor im maroñ. Ij lale Piter in, kōḷmānḷọkjeṇ in Piter. Im ba Irooj koṃṃool kōn waan joñak in an Piter ñan kōm. Ke Piter ear itok ñan Jisōs ear ba Irooj, kōm ar ḷōmṇak aolepen bok. Ak ejjeḷọk kuṇaam. Ak kōn ta eo kwōj ba? Irooj, inaaj kōṃṃan, inaaj wanṃōtḷọk ṃōk doḷọk ukōt. Ej ba ta, raak ṇe, ej ba raak ṇiñaḷọk. Im raak ṇiñaḷọk. Im raak ṇitak jidik. Ej ba raak ṇe Piter. Kōnke ej meto kwōban juon laḷ. Amen. Kwōj aikuj jineer. Eḷap ri-tōl kāālōt. Ej meto ej aikuj jineer. Mejmej. Ak ilo tōre eo ejjeḷọk jineer, ejjeḷọk mej. Raak ṇe wōj jeṇe. Piter ba, wow, kōṇaan kwōn buña ejjeḷọk. Ak Irooj kōn kwōj ba, ej raak ṇe ḷọk. Raak ṇe ḷọk, eban juon laḷ. Amen. Ijeṇ ñe eḷak doḷọk ukōt an, ta eo ej kōṇaan ḷọk ukōt ñe ejjab juon laḷ. Ej ba wanṃōt wōj. Bar wanṃōt wōj, etal jān jeḷā ṇe aṃ, etal jān ippān ṇe aṃ, etal jān ta kwaar ṃōkade ṇe aṃ, ṃōkade ṇe aṃ ejjab bōktok eok. Ejjab bōktok eok. Jeḷā in naan ko an Anij ej aentok eok. Ekwe Irooj eṃṃan aṃ naan, ña ij wanṃōt ḷọk. Kōn ej aō ukwe, ḷọk ukwe bwe ñan juon laḷ. Ri-lio rej jab lio ilo ijekaṇ ḷōmṇak, rej lio ilo ijekaṇ rej ettōr kake ukwe in. Jikin eo ko an. Ej Piter ba, raak ṇe wōj. Aō. Eḷak ukwe ilo juon tok, aō, ebōk iien. Eḷak reitok, ebwe eṇ. Men in bwilōñ waḷọk. Ebooḷ eok, bwe ej bwijin eok ilo ukwe eo. Ekwe ejjab kōn maroñ eo an Piter, im kōn jeḷā eo an Piter, ak kōn naan eo ej kōṃṃan an roñjake. Amen. Kōn naan in ej kōṃṃan an roñjake. Ak Irooj, aṃ naan, kōn aṃ naan, ña ij mour. Jituwaak, jeban tōpar in. Jekōṇaan jeban tōpar in. Jekōṇaan jeban tōpar in kōn kōṇaan im maroñ ko ad. Ak ebōktok itok ñan maroñ eo an Anij. Amen. Irooj, ejjeḷọk aō maroñ. Iar kajjioñ ak ejjeḷọk aō maroñ. Ak kōnke naan eo aṃ ej ba ña in jab inepata, ekwe ij jab inepata bwe en eṃṃan. Amen. Jet iien jej inepata kōnke kwaar itok, ak ilo iien ej lukkuun. Jej inepata bwe ejjeḷọk aō maroñ. Im ear roñjake an deacon in ba, eitok, pād ilo turin hospital im jijet im kōttar ta eo rej ba ñan e. Ejjeḷọk naan, taktō ro itok, ejjeḷọk naan. Lale. Ke ejjeḷọk naan, ejjab ḷak ba Irooj, ñe kwōbōk er, ekwe kwōn bar bōk er. Būruon ñan Anij, ear leḷọk, Anij ear lo būruon im kwaḷọk men in bōktok in, emaat an maroñ. Irooj, ñe kwaar, ñe remej ke, remour ke. Ak men eo emaroñ ba in ba Irooj, ekwe ñe kwaar bōk, kwōn bar bōk er. Kwaḷọk ke ejjeḷọk an maroñ, emaat, ejjeḷọk an kāālōt. Kāālōt eo im ej ba Irooj. Ālikin iien in kwaḷọk men in bwilōñ, amen. Wow. Ajri eo im ear erom juon 12 iiō. Jān Jān mej ñan mour. Amen, amen, amen. Ekwe, jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool naan kein, naan kein an. Amen. Rej maroñ ñan lọñiin mejed. Bwe ij jab kōnono negative aolep raan. Eban tōprak. Ij jab an naan in. Aō make. Ij ba, ilo nana, nana, nana. Kwōn kar jen ba nana, nana. Eo ilo nana, ejjab bwe eban naan ko an Anij. Ej eban naan ko an make. Eo eban maroñ jeḷā ko arro make. Eo nana, nana, Piter, ña ri nana. Eo ej ko Jisōs ilo naan ko an. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jej lukkuun jeraaṃṃan. Jej lukkuun jeraaṃṃan kōn juon naan. Amen. Iban jiljino im kaṃṃoolol kōn eoon in ilo bok in Matu ej ba, Arro rej kōttar Jeova, renaaj kōkāāl. Wōn ro rej kōttar Jeova? Rein rej pokake im roñjake, kōṃṃane. Roñjake naan im kōṃṃane. Ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 5 ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Kwōn kwaḷọk e ilo iaḷ ko aṃ otemjeḷọk. Innām enaaj ba kajjien iaḷ eo aṃ. Roñjake naan kein an Anij. Ej ba roñjake im kōṃṃane. Ejjab etal kōn jeḷā ṇe aṃ ba, ij jab maroñ. Iban tōprak. Ak itok im roñjake naan kein an Anij, im lōke, im tōmak ke Jisōs ear itok ioon debwāāl, im kōṃṃan bwe kwōmaroñ kōṃṃan men in bwilōñ ko. Im kwōmaroñ kōṃṃan bwe baaṃle eo aṃ en pād ilo ej mour. Ejjab itok ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ba, o, eban tōprak. Eñin men Jabōn Kōnnaan ej kōṇaan ba. Jen ṃōk etal ñan jebta in Luk eo ḷọk naan in kajjioñ bok eo aṃ. Ijin me ilo raan eo, aō jiljino bwe ij kōṇaan jen roñjake naan in. Roñ im kōṃṃane. Ejjab roñ innām jijet wōt. Jet iien jej roñjake naan kein an Anij ilo ṃōn jar im rọọl im meḷọkḷọk ta ko jaar roñjake. Ak jab itok im bar letok naan in negative ko ñan mour kein ad ṃōk, kōn jej ṃoṇe kōj make. Bok in Jemes, kwōn ilo ta in me jej make ṃoṇe kōj. Bok in Jemes 1 jebta, 22 eoon. Inaaj riit tok ñan ba, ak koṃ ri kōṃanṃan naan, ri kōṃanṃan naan eo, im jab roñjake wōt, ro rej ṃoṇe er make. Jet ej roñjake men in. Ak koṃ ri kōṃanṃan naan eo, im jab roñjake wōt, ro rej ṃoṇe er make. Jej ṃoṇe kōj make. Ilo ad itok im roñjake naan kein an Anij, jab mour kake. Ej ba Piter, kwōn roñ metoḷọk. Piter ear roñjake naan in ej ba, aṃ naan. Aolep kōnke eṃōj an roñjake naan kein, āinwōt an rūkaki in ba, ear jab kwaḷọk juon naan negative. Ṃokta ear kejiṃaat. Ālikin an katak ejako kejiṃaat eo an. Ejako ba lukkuun jeḷā, remenene. Ṃokta Piter ear kejiṃaat ñan Jisōs. Ej ba, Jisōs, iar eọñōd aolep bwe ejjeḷọk. Lukkuun ña ṃōkade tata eọñōd. Bwe ilale ta in Piter ejjab kejiṃaat ḷọk. Ña ṃōkade tata eọñōd ilo ijin. Ejjeḷọk juon emaroñ piiti ña. Ak Jisōs eḷap itok kōnono kōn naan kein an Anij katakin. Eoktak kiiō jidik ñan jet eo an me eṃōj an katak ba, aṃ naan. Kōnke ña ij roñjake bwe im otem kōṃṃane. Roñ metoḷọk. Meḷeḷein, iien eo jej pād ie jej aikuj etal jān juon jikin eo me jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ make. Amen. Kwōj aikuj itok ñan juon jikin eo me Anij ej kakaalikkar ke en kwaḷọk aiboojoj eo an ñan kwe. Jet iien jej etal ñan maroñ eo ad make im ba ejjab maroñ tōprak. Kōnke kōj kanniōk bōtōktōk, jej etal ñan jeḷā eo ad im maroñ eo ad im kobban bajjek eo ad. Amen. Amen. Ak eḷaññe kwōn itok ñan jet eo me Anij ekōṇaan bwe kwōn itok ñan e. Ilo jet eo an Anij, aolep men ko me kwōj jab maroñ e, ej ba, imaroñ e. Im ña ij jab itok kwaḷọk, elukkuun, ḷap aō lukkuun jeraaṃṃan kōn naan in. Keememej eoon in im highlight e bwe Ṃōṇōṇō men ṇe elukkuun. Jemes 1 jebta 22 eoon. Aḷap im lukkuun kakeememej bwe kwōn keememej ta ṇe me kwōn jab ṃōṇōṇō kwe make. Jemaroñ tok ri Kristian ṃool, jemaroñ tok ri Kristian. Ak eḷaññe jej jab ri kōṃṃane naan eo an Anij, ejjeḷọk tokjān. Amen. Ej ba enaaj kweilọk kain me jilip ko rettōktōk ṃajeḷ in bok. Kwōnaaj juon men eo tak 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 tak, ejjeḷọk. Kwōj jab ettōktōk wōt ak kwōj jaje ta ej ettōktōk. Ejjeḷọk aṃ jeḷā. Kwōj jab jeḷā ta ej ettōktōk wōt. Kwōḷak ettōktōk juon men, wa ta ej kobban. Ejjeḷọk kobban. Kwōj jab āinwōt men in. Keememej naan in, im naan in bōktok naan in ba, ak koṃwin ri kōṃanṃan naan eo. Ewi naan eo? Naan kein an Anij. Jej roñjake. Im jej roñjake wōt. Jet iien jej roñjake, roñjake. Ḷotak an ṃweo. Ejjeḷọk ṃōñā ṃweo. Enañinmej baaṃle eo an. Jet innām ba, o kab lotok ro ṇe. Bwe ren uñūk allik raṇ nejid. Būrbūr in bwe elukkuun jorrāān. Kwō jab roñjake naan eo lukkuun kōṃṃanṃane, itok im kōṃṃanṃane kiiō. Itok im roñjake innām itok im kaalikkar ta eo me Anij ekōṇaan bwe kwōn itōn kaalikkar ke ear toto ioon debwāāl im kōṃṃane bwe kwōn maroñ anemkwōj rainin. Amen. Men ko Jisōs ear kōṃṃani. Ej ba, kwōn maroñ kōṃṃani eḷapḷọk jān ña. Jet ilo men in. Im lukkuun ḷap aō, ear ba ilo bok in Joshua. Bok in, bok in kein ej jab jako jān lọñiṃ. Kwōn kōḷmānḷọk jān kōn e raan im boñ. Ewi wāween an bwe kwōn kōḷmānḷọk? Kōnke kwōn jeḷā ta in me eṃōj an Anij kaalikkar ilo mour in. Jabōn Kōnnaan ej ba, nejū, kwōn kajjitōk lọjilñiṃ ñan aṃ roñjake naan kein. Ewi wāween bwe kwōn kajjitōk lọjilñiṃ? Naan kein an Anij rej jab naan bajjek, rej jab magazine. Rej jet naan ko me rej jerbal im rej ṃool im rej mour. Ij kaṃool e bwe eṃōj aer lo men kein. Kwōḷak itok im roñjake naan eo, jab ri kōṃṃane, ejjeḷọk tōprak ilo kapijuknen. Ak kwōḷak itok im roñjake naan im kōṃṃane, ewōr oktak ilo kapijuknen. Jikian ajri raṇ nejimro. Ij tok bwe bwebwenato kein. Ta in me eṃōj aṃ itok im katak kake tōmak in me jej mour kake jān naan kein an Anij. Ej tok ba bwe ejjeḷọk ṃōñā ṃweo. Ak kōmro ej pād Ṃajeḷ in kein. Naan eo ej ba ñan e, ej ba bwe, ij kūr ḷọk bwe Jisōs ej letok ṃōñā. Jeḷā juon naan ear kwaḷọk. Ke naan in ajri ke reḷak roñjake naan, relukkuun serious. Rej jab bar kwaḷọk juon negative. Ej ba Jisōs ej letok kijeek ṃōñā, ak jet minit ring telephone. Ej kaalikkar ta in me jej roñjake im kōṃṃane. Ejjab im awa im minit. 30 minit ewaḷọk. Ring telephone, lale 1000 enaaj lo pād. Jej lo ke Anij ej lukkuun ḷap anemkwōj kōj. Amen. Ekwe jen keememej wōt naan in. Roñ im kōṃṃane. Highlight in juon ṇe ej ba, ak koṃwin ri kōṃanṃan naan eo im jab ri roñjake wōt. Ro rej ṃōṇōṇō make. Jet iien kōjro ej tūṃ. Hallelujah. Ekwe jej jutak ippān doon. Kaṃṃoolol Irooj kōn juon naan eṃṃan. Roñ im kōṃṃane. Jab roñ im jijet bajjek im jiṃa. Amen. Ejjab bwe in ba kōj jiṃa, ej kwaḷọk kōn ta in Anij ekōṇaan bwe jen ilo kōj ej ilo ba, jeraaṃṃan kōn naan kein an. Ak ilo Matu ej ba, ro rej kōttar Jeova renaaj kōkāāl aer kajoor. Renaaj jepḷā āinwōt eagle ko. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Ro rej kōttar Jeova, ro rej roñjake naan kein an Anij im kōṃṃane. Im kōṃṃan ankilaan. Im kwe juon, ak kwe juon me kwō jañin ṃōk Jisōs ippān aṃ lọmọọr. Kwōn aṃ kāāl ilo mour eo aṃ. Iban kijer in ṃōñā im kōjepḷọk iien in, ak inaaj bōk kuṇaō. Āinwōt aō ba ñan rūkaḷoor, koṃwin ilọk im kōṃṃan rūkaḷoor im peptaij er ilo etan. Ta unin an kōnono kōn e? An ro me rej jañin itok ñan lọmọọr. An ro me rej jañin jeḷā. Itok im edejọk ta in me Anij ekōṇaan bwe kwōn kōṃṃan naan kein an. Jab roñjake wōt. Ak kwōn itok edejọk ṃōk ewi wāween an Anij jerbal. Edejọk ṃōk ewi wāween an Anij aiboojoj. Kwōn jañin leḷọk mour eo aṃ. Epeḷḷọk ijin ṃaan. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Eṃṃool. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ijo kwōj Wōnṃaantak. Epeḷḷọk ijin ṃaan. Enaaj jipañ eok. Nōbar etaṃ Jisōs. jab kijerjer. Jen kautiej Anij. Oh my Lord, Jesus. Oh, jekdọọn Jisōs kōn armej ro. Koṃṃool kōn naan kein aṃ. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rej katakin kōm im bar kōm. Jet naan ko rej jar. Jeḷā men imaroñ ba eñin bwe ij itok iṃaan mejaṃ ilo otemjej im kōttāik eok im kautiej eok. Kōnke ejjab kaṃṃoolol Irooj, ejjab naan in kaṃṃoolol. Men eo rej kōmij aikuj itok Irooj ñan am kautiej eok im nōbar eok. Devid ej ri-ṃoṇ. Ejjeḷọk an kajoor jiṃor. Men eo ej matōrtōr kōj eḷaññe jej itok im nōbar Irooj. Ej itok im ṃōṇōṇō kōj. Ae Jisōs koṃṃool. Ejjeḷọk an Setan, ejjeḷọk an kajoor. Ij kọọle aolep maroñ ko an devil ilo etan Jesus' mighty name. Juon āt eo me ekajoor ilikin āt otemjej. Ri lañ kab ri laḷ kab iuṃwin laḷ rej bukwelōlō ñan e. Nōbar etaṃ Jisōs. Ej āt in me emaroñ kapijuknen men otemjej. O Jisōs, kwaar kōṃṃan men in bwilōñ ko ilo tōre ko kwaar kōṃṃani Irooj. Aet Irooj, kōm maroñ bar kōṃṃani ilo etaṃ Jisōs. Im aolep men otemjej ilo baaṃle ko aṃ Irooj ña ij jar Irooj. Nañinmej. Im aolep kain jejwōj ro jejjab meḷeḷe kake Irooj ña ij jar ilo etan Jisōs. Bwe devil kwōn bōk peebōj in kajjojo baaṃle ilo Asheville. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar Irooj. Ṃool Irooj bwe naan eo aṃ bar kōjeraaṃṃan kōm Irooj ilo jibboñōn in. Ṃool Irooj kake rūkaki in kaḷapḷọk tōrerein in jerbal kein aer Irooj. Ilo etaṃ Jisōs ña ij kaṃṃoolol eok kōn Asheville. Aolepen jukjuk in pād in ro rej jañin lọñiin jikin jerbal, ro rej jañin leḷọk mour eo aer. Ña ij jar kake Irooj. Bwe kwōj ba ilo naan kein aṃ, iar jab itok ñan ro ruwānōk, ij itok ñan ro ri-jerbal. Eñin bwe in kotak naan armej rein rej itok ñan lọmọọr in aṃ. Bwe ij tōmak kōn juon iien juon raan, eñin ij tōmak eo aṃ. Bwe ejjeḷọk juon iaan baaṃle eo aṃ rej jako jān lọmọọr eo aṃ. Eñin ij jar eo aṃ in otemjej. Aolep ro nukū kab ro ṃōttaṃ im aolep ri Ṃajeḷ rej jab jako jān eḷaññe kwōnaaj itok Irooj im eḷaññe kōmin jibwe pein doon im wōnṃaanḷọk. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar. Kōjparok eo aṃ, kōmij aikuj in barāinwōt ilo am naaj jepḷaak ñan kappejuknen. Kōttoḷọk aolep men otemjej, jorrāān, eḷaññe elōñ accident iṃaan, ij jar Irooj bwe kaṃōjḷọk ilo etaṃ Jisōs, claim aolep bōtōktōk ko bōtōktōk Jisōs, kwaar toto ioon raar dekōt eok kōn 39, ij claim Irooj im etal. Im bwe kwōn kabōtōktōk ilo aolepen ṃaan eo kein aṃ. Barāinwōt kappejuknen eo aṃ Irooj, jar Irooj im etal. Aelōñ ṃan eo aṃ en pād ippem Irooj. Ilo etaṃ Jisōs, naan ko jej lo im ḷōmṇak ko ilo būruō, renaaj ṃan iṃaan mejaṃ, Irooj Jeova Dekā iṃaan mejaṃ. Jeova Jebōt, jemān aikuj in. Kōbwabwe ilo meḷan in eṃṃanroro, tōl ro reḷae. Ejjeḷọk aō, tōl ro reṃṃan. Aet, meñe ij etal ilo koṃṃool annañinmej. Jemān mijak jeḷā nana, bwe kwōj pād ippa. Aṃ aolep joñan aō kōṇaan ṃōk. Kwōj kōttoon juon tōl ṃaan mejaṃ. Kwaar kab travel well, ak kab elōñ in mej. Kōṃṃan jouj renaaj ro raṇ otemjej. jibwe ilumw in Jeova ñan aolep iiō. Jouj Anij wōj Jisōs Kraist, koṃṃool jān Kwōjarjar, pād ippān otemjej. Amen. Amen. Eñin ej jeṃḷọkin jab ijo an kaṃṃoolol Anij.